mon samalam don ka chetokalong ning kang samse chepaklang ponsi ratcharia songpen hamphanga songatum Union Home Minister Amit Shah CM Dr Himanta Biswa Sarma phan pinpuralo kido Karing rong hangpia phan KAC Deputy Chairman Rite Singh hi pendanglok UKY atum kerap kapajurdam Inglong asok non malom kiro report chirahut karbiang nong life pen ka homridam Kaching hon karbi solang dora dona phansita menili hin pen kardom wajiri glo kardom bene prime time birta long penili sami juli baby nonor joitha birtang ton pen kedam tang chiti ni phai pli arni central sarkar assam sarkar la pen hele ke ora song trogatum mon samalam don kache tokalong close 2.1 2.3 2.6 2.9 la pen close 2.11 along ke chok che kedo anta prabjin pen pa prai ponang jipusi pini ASDC APHLC HSDC JAKAS HTL CCU, KSA, KNCA 24 plus organization mate song ingora please say pen danglok ke ongdung hamphanga songatum chingrum pen di phurong sopi ru samson sing tia mir birialong kache songa sai kedeng pon Bangso kache song bona hut jasamet close 2.3 along ke jompon KAC kiligalong ke do anak heya phan towar kangpu ponera huthak pa private nangji lapenan parta close 2.1 2.6 2.9 lapen 2.11 setame pa prai nangji pusi ke hangtaram ponrenti Bangso hut APHLC lamjai sarpo angtong inti ka tharkan inje pona tengke close 2.3 along kache toga huthak kache song dona jok mate ke kham khe dona jok munit hijan kache ther tapa bangke che onon Lapenang litum risim kantang che otang derapi aprang ateng radaphan ke ther ke hap inton radham phangalong ke mesenason nang dodunon lapen KAC CM tuliram long hang setame nang lijong si un e pulote ang upen chethan peknon athe inglong aswa phan kerai thek the pamelo puke chepaklang dak lopusi angtong intipen ningjepon bangke je onon hamphang lo che pa ok dong pamenon hamphang lo che pa ok no pulotang te ilitum ke kaching ki kacha than pen hello ilitum atowar chirina pola pena kapre atowar ke avelu lapen pinila bangso chatai pen ligi puang tung bangke un e pulotang te rai krimri un e pulote rai krimri la si CM ake hai tuliram rong hang nang li arpu pen che than pet noi athema pinian ke rat chini lo nangli ke karbi la pen inglong a khe phan ke nangli ke rai kom un elo puang the ke chapak lang pam melo karbi anglong along ria bangke 6 sedolo long ri pulote kaddo kabea hemphuke inglong asotu lasi KAC kiligalong inghoi ke ba bangke kaprega khe to phansi pideji pa bangke KSA hinpen komantu neta chedon don thek the pusi KSA maiphu samsung teron pen ningjepon Karbiang long ke isi MP asido labang so MP asido ang bong sami ala brekeda long ta kai dai letum theklong la ke ST MP busi ke pulong la puson ta khaksi MLA tum sitame la puson si ST MLA sai MP ta ST munit MLA ta ST munit la sipili council long abang CM ta ST munit nang po EM ta ST munit nang po kapre elected representative ta ST nang po la sipini abangke government to bidi lang no pen la so close long nang pidu na bangke karbiang long autonomous council long la so kilik ka chedan dun dia bana bangke general to fan sit ke bangke joy pideji po bangke karbiang long rat pen karbilo charlia so to comment tu ta kroi kre Karbi anglong lo bangke inglong asotum ansi KAC kiligalong cepati dun untoji kaprek kece asotuma bangke cepati dun long lepusi roton terang pen ningjepon pen forol bangke laki komane alam liman ke thang apa mang sini lipudam kang aku dak tu laki inglong so dim pen ke la so ta yong si tining tu lodang te lam dak aku la dak bangke News report Longsodar Inti Karbiang Long Live
mai rong hang rong amikar kalitang long sing terona chor kareng rong hang pi ke do ke thak pen dang lo ason akisung aphuthak kedam tang chiti ni phai khret rok siar ni karbeng long life hin pen rada chatai long an paklang pon lo bang supena phi ke ong dungarar tum ke rabdam ja phan aning ke hanga chapakla tum penang an karbeng long life along birta nang ke pali dolo halapu karbeng long autonomous council deputy chairman ritesh singh hi hin ben satami kang hon kang jin sopen ningkan trokner kebra hini ahem pia phan ke do ke thak mesenang ji pura mesen ahem ki kim kerang patang pipon lo laswa phi ke dam tang preni phai phor ni United Karbi Youth Association ahin pensatame songa mahang ke thegarni pen pacheton ponsi kangjin somate charity ajai mek deng ponsi kisung det kareng rong hangpia phan sanglin pharoisi solar pekar om pendanglo asona kera pipa jirponlo bangso putha klardagalam theke long ponjia phan karbeng long life special correspondent bikrom terana long penle arju ponlo nang kardong karbing long life kelang ratuman pinil tum karbing long life pen ladak mai rong hangarong mate soching dhanta la pen nomati la bangso constituency hoilong sidolo la chukedam tang nil tum karbing long life pen ke paklang pon kalitang ladak mai rong hang kalitang long sing terona achor kareng rong hang pi alang li tu su ave nuwesi la bangso sarpi ke do la bangso puthak nil tum karbing long life kelang ratum hanil tum la bangalang li kai la muni tum paklang pon la so news theglong pen penang an ilitum karbi hijan kanghon kanjing so pen kaprek la red cross society pen chenglok la pen labang so news ke theglong pen penang anatum kerap but helping hand la pason pajir pono la so naktaksi karbing long autonomous council deputy speaker ritesh singh hi pen stami labang so hem kimpi pon lo la pen labang so hem long sin non labang so sarpi bangke kareng rong hangpi bangke daksi dolo arta ta non penang an arta dolo sarpi ke nuwet sing long bongke dolo kasi labang so sarpi phan kanghon kangjin so pen labang so deputy speaker sami labang so hem so pipon lo non bange tang er lo la so sarpi ke non ge dak si do bom lo la pen pini sitame United Karbi Association atum pen alang litum president secretary tum pen alang litum difu rong so pi pen si wang si labang so sarpi phan pini labang so helping hand mate charity labang so program deng pon lo alang litum labang so charity program long alang litum ason hormu wan pi lo tarpolin pen chenglok sang pen chenglok la pen wotek wo so pisame wan pi lo la pen solar panel plate same wan pi lo la pen alang litum sang han ka du alang litum riso tum thurplang si alang litum UKYA alang litum 6 pini bangke 6 birth anniversary lo labang so pache ton pon si alang litum president secretary tum pen alang litum UKYA hin pen si alang litum bangso kapajir damahut UKYA maipu warlongki dera kaningje ponatengke pinini litum lapuson kerap kapajir longapot aprang sike karbeng long life aphan kero pajir pon lapen kebang jirni setami nilitum pen cherap chitudun bomji pusi pherangkya thengno ningje pon United Karbi Youth Association hin pen dikilang ne mate correspondent of karbeng long life sincere lapen handsome correspondent lo alang liphan itum heartily thank you pajir lo laken kebang nangji ani ta bikilang ni phan mesen lapen theklong ni pin lapen pirthia thak kimi nai ormu paklang ponpo lapen itpiani ke tumi ngarong lo lapen she is happy we are happy and the one who help us to help her they are also happy lapen kebang nangji ani tu an tame cerap citok pen itum karbe khai pilpo lang de kebang nangji ani ta karbe khai phan kaching thuria phan ke cerap citok pen itum bo ipo lapen kebang nangji do an tame isung do an tame itum chak po asini hin pen bangke dikilang ni phan pini bangke man of the match bu cricket long do mati like hero of the man lo pini thank you bangso ahud United Karbi Youth Association ahin pen hemepi kareng rong hangpia phan widow pension scheme document setami kerap pajir pon denarong pen bikrom teron Karbiang long life Bogajan train station pen kahelo kilometer hini Gharial Dubi Pualong Todahada Bapor Malom Inuda Sarpi Maraphan train patong tegang pirajok aprandam juilo Kedamtang preni phai phorni Bogajanong Inuda bang phuaphan train koi tekang pet penapi ning duk ning lak ham hia prang pini puthot Inuda bang phia phanta train kapatong tekang pirajok aprandam juilo Pini bangso alam ke phola ke Bogajan train station pen kahelo kilometer hini sose Gharial Dubi Pualong henlo
Pherangke birta kirip dun long atengke pato daba por malom si bangso asar pi maraphan train ke koi lapen birta ke tok boma por ahut anke bangso asar pi maraphan pangthek ponthek thelang setame police atum kithiar pum humdam si postmortem ke claim ja phan sideng ponlo non malong bokajana long chardun ron pen train ke koi pen apran ke dam nang inglum terason si thek pon long lasi kopia potlo ma pusi penang an cherok to ara tumang bong chethan pre bokajan pen anan terang Karbi Anglong live Lakhain koira phone elip MSC constituency ka parlo koilamatia hawar peneng inglong arit sai katikiatum non malom ko anne sokerot aning karong ka chipi Mota inglong asai katikia sok theng thela pen bong homalong avur kerwa joini thedung kana hok dokoklo Pirthe muniretum ajar asaile choklem seta ipoga joini si claim rentilo bonta ke chopen iningkang samnai ke imethang iri hongni ibu phruk ka choklem pen ke longa hormu ki chosi ningkang sam Nilip koila matia havar malong ki junja phan hidi ka beara ratum aningkan inglong arida long sai kati ki pen loksi ahe marit ka chelang I lapen asomara to phan lo ka pachali irinti sai delo ge ta kelang arat wan honda me nilhin den kardom pipg no kardom nomili kiwang lapen nomili karjap kelahan koila mati dhoniram ti arong ahawa Penang 2021 kan bangso arif nom la ret sai katiki tum sokrot aporchit lo la pena tungke hidika betum si ladak lo la pena na dak hem pena dak an kiwang kulurang te king pen wang kulurang te gonta pli andak aling na alu nji gonta pli ana alu ja si la bangso rilonang ni ji kedam tang Kipana hut, keno hut, karhi hut, apa non an kami alang tu, mithang, kiculang je pan, ibu pupen, kiculang je pan, siarang tu inglong anak. Bonta isi ningduk memialang bangke lapuhen lo kedam tang inglong arida long sok prisam kiro thengthe bong homarong prisam kiro pen athia vedet lo la sojo ke claim ki dupen angjin jumheg lo bonta Karbi atum hako phusar phisarania hutbenta inglong arida sai katiki inglong habar ki dupen aning kacheparong rintisi aningkan ningkanta apor chepadam bomlo Lasi KAC agriculture sai kamatum lahai kiddu ke lak sai kati ke along kana hok do narara dona phan kopini akerap ki pipon do sonte anso se sai kati ki pen ali longji lapen sai kati ke anathu aning rumji pusi habar ki do arara tum lam the jabak lang pon renti pen sonta khaksi tirap ka chitu farman se tame ave theke Karbi Anglong abur sonang plang lo bong hom kunon Birik punon mate sok punon pisam gichu angki gichu angket gichu lason kaluson dupik khepik setame department hoi mate agriculture department atum setame katirap kacitu klang pelang naten council pen setame lason kici ke pajir ande kidu kelak tumhan akirap ni tum theklong le pen positini le dak anse hemare pelong tingi claim ongdu ngarat pen ni tum monduli pen tema setame tingi kirap pelong setame rap hoi pen ni le tuning ri din ke lalo lason hak Karbi Anglong phan nili tumdet lapu phan kali kapre kalong setame si ponjia phan si nilhin ben tuning ri dun lo theke Karbi de kiduk arat angse kachini ni det arat angse kidat ka vesai de claimun e lason do Mamat asinili tum government pen program asai da me nili tum lapuson se our size ta me nili tum long dun de nili tum dak dhoniram tiara da tum ana banke non pu sita me inglong asai kachutiki pen si chipring pan bom lailo si pini nalitum Karbi Anglong kethe geding tuma phan kachuning ripon bange lailo nilitum dhoniram intiarong aphan stame council pen kirap kipija phan asinili tume nalitum phan chuning ripon lo
adin tirla la sinon ke nilitum ta dak koilamati inglong iti baptist church amonduli dak hansi hem arichi pini nilitum ke sokirolo ningkan ta hidika vietum do sitame inglong arit apen lok si kachiparing sitame non ke ningkan trok pho lake bonghom ta lig movie lapen ajata vi sitame sok abang ke ningkan bang ta latum lem Koilamati Ben Samson Ingti, Karbi Anglong Live. The Golden Wings pan patir piponsi Nini Aparman Karbi Anglong Fashion Week Season 1 ka paduponji along kecheng sirni hon kecheng pen embroidery kachapati paduponji. The Golden Wings sahin pen non ki thurmi awve tuma phan jasamet sorlo tuma phan RD piponsi prek jama sayanat kangthur ponji phan pura kaprek ja me ke deng padupon bomlo lason tak thaksi non ke bangji preni phaisir kepen kep arni Nini Aparman panong ponsi tara langso Karbi People's Holalong Karbi Anglong Fashion Week kicheng siangkong setame padupon po. Bangso jai make cheng sirni mate ni phaisir kep arni ada por phaisir kep rajiti malompen hon ke jengpen embroidery kachapati paduponji nasining ke hang abang phiatum warsai ki me chu endunra bangso jai megalong kachapati dunja phansi kachapatir piatum pen kachuningri padupon Halapu bangso kachapatiar ni Delia rong sopi pen designer Amritraj aluhi sarpwa man pen nang chitong dunji lapen Karbi Anglong nong nam kache thangklong cheparjana bang phu bang phiatum pustami aluhi man pen nang chitong dunji pusi kapatir piatum pen Karbi Anglong life aphan birtanang pali News report Karbi Anglong live Tang TV ni Prime Time berita ke laponsi kan tonik lo.